On est lundi. Je viens de filmer mon haul de chez Zafou que tu as peut-être déjà vu. D'où ma tenue tout à fait licornesque. Licornesque, c'est le mot. On va revenir à la licorne dans 2 secondes. Je voudrais te montrer le behind the scenes de mon vlog. Il va falloir que je range tout ça avant que le coloc y rentre. Parlons donc de licorne un peu plus longtemps. Hier, j'ai été acheter des outils pour Roger. Alors j'essaye de pas tout faire tomber. Attends, je veux pas te spoiler ce que je veux raconter. Bon, donc hier, j'ai été acheter des outils pour Roger, pour quand je pars en road trip. Ce genre de... ça... tournevis... cette chose... toutes ces petites choses là. Et je me suis dit qu'il me fallait une trousse à outils. Ah merde. Bon, je voulais te montrer la trousse à outils du coloc, mais je crois qu'il l'a rangée. Donc, je me suis dit qu'il me fallait une trousse à outils. Les trousses à outils, c'est tellement cher, mon gars, tellement cher. Genre 40 balles pour un truc tout noir. Je me suis dit, hors de question. Donc, j'ai été au magasin de tissus. Et je me suis acheté un petit tissu licorne pour fabriquer ma propre trousse. Oui. Donc, c'est ce que je vais faire aujourd'hui. Je viens de coudre toutes les petites poches. C'est trop cool. Et il a fait super moche toute la journée, il a plu à fond et ça s'est vachement rafraîchi d'un coup avec la pluie. Je suis en grosse suite et en pantalon et j'ai toujours super froid, donc je pense que je vais faire un fondant au chocolat. Ça me semble être le truc que j'ai vraiment trop envie de manger. Il y a super longtemps, j'avais trouvé une recette de fondant au chocolat où au lieu d'utiliser des œufs, il me semble que c'était ça, je vais revérifier sur internet, mais ils utilisaient le jus des pois chiches que tu bats en neige comme des œufs en gros, blablabla, machin machin. Jamais testé. Je pense qu'aujourd'hui c'est le jour parce que je vais utiliser les pois chiches dans ma salade de ce soir. J'ai trouvé une recette de pois chiches croustillants au four et j'ai jamais mangé de pois chiches de ma vie, mais d'une manière ou d'une autre ça m'a l'air intéressant, donc je vais me faire ce soir on mange de la quiche, enfin ce soir je fais une quiche mais moi je vais manger une salade, c'est ça en fait que je voulais dire. Donc je vais faire ma quiche, je vais faire mes pois chiches pour ma salade et je vais tenter un moelleux au chocolat. Voilà. Alors autant les pois chiches épicés là-dedans, ils sentent super bon. Je les ai épicés avec du cumin et c'est une épice que j'adore. Et je viens d'en voir un sauté comme du popcorn. Qu'est-ce qui se passe là-dedans? Bref, ceux-là j'ai très hâte de les goûter. Autant du côté du gâteau au chocolat, je suis pas du tout convaincue. Donc j'ai fait monter le jus de pois chiches en neige. Bon, j'avais pas tous les ingrédients pour suivre vraiment la recette, alors j'ai un peu improvisé et ça a une consistance de mousse au chocolat plus que de gâteau. Du coup, je sais pas du tout ce que ça va donner. Bon verdict. Ces machins ils sont trop bons, j'arrête pas d'en manger depuis tout à l'heure. J'ai assaisonné au cumin et au piment. Il n'y en aura pas pour ma salade parce que je vais tous les manger avant. J'ai même pas eu le temps de vous le montrer démoulé. Il a déjà bien été attaqué et c'est pas par moi. Donc c'est pas mal du tout en fait. Vendredi du coup c'est l'anniversaire à Sandra, une des personnes avec qui on part tout le temps en camping. Et elle fait un anniversaire sur le thème Star Wars parce que c'est le 4 mai. Du coup je
Mais de l'autre côté il y a plus de lumière. Du coup voilà, on devait chacun ramener quelque chose à manger. Moi je vais faire des muffins jambon fromage, je pense un truc assez facile. Mais j'ai fait des petits cake toppers avec Dark Vador, voilà des trucs comme ça. Donc j'espère que ça va être cool. L'anniversaire c'est ce soir. Et donc je pensais avoir la journée pour préparer des trucs aujourd'hui, etc. Et en fait, quelle heure il est là? Il est 10h20 et je porte un gros sweat parce qu'en fait il fait super froid, enfin super froid. Le matin maintenant il fait genre 15 degrés, ce qui en soi n'est pas super froid, mais quand t'es habitué à ce qu'à 8h du mat il fasse 38, bah 20 c'est un peu frais. Et la maison est tournée de manière à ce que il fasse pas chaud, enfin je sais pas comment dire. Elle est isolée bizarrement, genre elle est isolée pour éviter que la chaleur rentre, puisque c'est logique ici en Australie, mais du coup oh je me gèle le soir et le matin, donc je suis plutôt contente de bientôt partir dans le nord là où il fait bien chaud. Donc en attendant je suis emballée comme un petit bibin d'homme, bref. Donc aujourd'hui je voulais faire les muffins et tout, bah je vais les faire. Mais en fait je vais pas les faire maintenant parce que à 13h j'ai un entretien d'embauche pour bosser dans une usine qui fait du jus de fruits. Et c'est un taf pour 2 jours par semaine en fait. Et vu que je compte partir dans le nord dans 2 semaines, je comptais faire ça que pendant 2 semaines, juste histoire d'avoir un peu d'argent. Donc on verra bien comment ça se passe. Je sais pas trop si je leur dis que je compte partir dans 2 semaines ou si je leur dis pas. Voilà. En fait, je m'en fiche pas d'avoir le job, j'aimerais bien l'avoir, mais je me dis surtout que ça me fait un bon entraînement pour un entretien en anglais, sachant que dans tous les cas je pars dans 2 semaines, c'est pas dramatique s'ils ne me prennent pas. Donc je vais aller à l'entretien. Pas comme ça, hein. Je vais me préparer, je vais aller à l'entretien et ensuite je reviendrai préparer les petits muffins pour la soirée de ce soir. Et j'espère que ça va être bien chouette. Je sais pas trop qui il y aura à la soirée, mais ça va le faire, je suis sûre que ça va le faire. L'autre jour on a aussi élagué les palmiers et tout, et franchement tu vois pas comment c'était avant, mais là ça fait tellement propre. Le petit chemin pour sortir de la maison il est tellement propre maintenant. Oh non, tu vois la fumée? Ça c'est pas bon signe ça. Bon. Ça c'est le devant de ma petite maison. Par contre, vu la quantité de fumée dans l'air, ça sent le feu de forêt à plein nez. Et ça c'est pas cool. Bon, du coup j'ai pas du tout pris de photos pendant le tuto etc. parce que je savais pas du tout ce que j'étais en train de faire. J'essaierai peut-être éventuellement de faire un tuto si j'ai le temps et l'envie etc. Mais voici la trousse finie. Donc je peux replier pour pas que les outils tapent entre eux etc. Et là sur le côté j'ai une poche pour mettre du bazar si jamais j'ai des trucs qui viennent se rajouter. Et donc j'ai voilà mon machin, mon tournevis, mes pinces, mes clés à laine, tous mes petits machins. Je suis plutôt contente et je trouve le tissu vraiment trop chouette. Et c'est la première fois que je faisais un truc aussi compliqué on va dire, parce que quand même c'est pas évident. Mais ouais, je pense que je m'en suis bien sortie. Mes coutures elles sont droites, ça a l'air de tenir. Le résultat est trop chou, je suis contente. L'entretien le plus nul de tous les temps. J'arrive là-bas, déjà c'était pas noté. Enfin, en gros j'avais rendez-vous avec Michael Brothers Juice et c'était pas là-bas. Et en fait l'adresse qu'ils nous ont donnée c'était un autre truc, bref. Déjà pour trouver l'entretien galère, heureusement que je suis partie en avance et que je pars tout le temps en avance. Après finalement c'était un entretien de groupe, donc voilà. J'étais la seule nana et le gars nous a littéralement demandé de nous présenter en faisant un tour de table. Et après il nous a demandé... Enfin, il nous a fait passer une feuille, il fallait marquer dessus si on avait le permis de conduire manuel et si on avait... comment ça s'appelle? Forklift en anglais.
Tu sais le truc là. Dans les entrepôts là pour ranger les machins. Tu sais le permis non mais je retrouverai pas le nom, c'est pas grave. Et voilà, et après il nous a dit ah est-ce que vous voulez prendre un jus, parce qu'en fait je sais pas si je t'ai dit ou pas mais j'avais un entretien pour une compagnie de jus et donc moi j'ai pris ce jus strawberry lemonade et c'est fraise, citron et pomme et c'est hyper bon et tu sens vraiment le jus de citron dedans quoi, mais vraiment le jus comme tu prends un citron, tu le presses, ça a ce goût là quoi, tu sens pas vraiment la fraise et pas vraiment la pomme mais c'est vachement bon. Je l'ai pas fini parce que je voulais faire goûter à mon coloc parce que c'est une marque locale de genre tellement locale que c'est tout dans cette ville en fait. Tout vient de Perth. Enfin Perth, Gin qui est genre à 1 heure au nord peut-être. Et Manjimup qui est un tout petit peu plus bas pour les pommes. Bref, l'entreprise a l'air pas mal mais bon... Voilà, enfin franchement si c'était pour me demander si j'avais mon permis, on aurait pu faire ça par mail, je me serais économisé 1 heure aller-retour. Soit, maintenant je vais faire les petits muffins pour ce soir. J'ai acheté des jolies petites formes tout argentées, donc je vais faire mes petits muffins, je vais les cuire, je vais les laisser refroidir avant de faire la préparation de fromage que je vais mettre au dessus. Et ensuite je crois que je vais faire une sieste parce que je suis pas tip top en forme, que je voudrais pas être trop fatiguée ce soir. C'est dur la vie. Je pense que je vais mettre la recette de ces muffins sur le blog parce que ça fait trop longtemps que je poste plus rien sur le blog et que je voudrais reprendre et que ça me semble être un bon truc pour reprendre. J'ai voulu faire la vaisselle, je sais pas ce qui s'est passé. Ce bol s'est éclaté en deux et il s'est éclaté contre mes doigts. On voit bien comment ça m'a râpé en diagonale. Mais bon. Les muffins sont au four. Ils sont sortis du four et j'aime bien leur forme, ils ont bien pris. Ceux-là sur les côtés, forcément, comme ils n'étaient pas dans le moule, ils se sont étalés, mais j'ai faim, donc c'est ce que je vais manger maintenant, les deux là. Celui-là, il était dans 2 moules, donc il est resté bien, c'est peut-être ça l'astuce. Je ne sais pas. Je vais laisser refroidir, puis je vais faire le petit glaçage au fromage que je vais mettre dessus. Ça me plaît. Bon, je pense que je vais faire mon maquillage pour ce soir. Et je pense que je vais mettre des faux cils parce que j'en ai et que j'ai pas vraiment de soirée d'occasion pour les mettre. J'hésite à mettre ceux-là que j'ai reçus dans ma commande Zaful ou à mettre ceux-là. Ça c'est la marque de maquillage de chez Camart. Ah, tu vois pas. Ça c'est des demi, je les ai achetés que pour avoir la colle. Et ceux-là c'est ceux que j'ai reçus hier. Et étrangement je trouve que ceux-là ils ont l'air plus réels que ceux-là qui font très plastique. Voilà, mais je pense que je vais faire d'abord mon eyeliner et tout. Je sais pas si je peux te montrer parce que c'est un peu sombre dans mon petit placard. Le premier œil, ça va toujours. Le deuxième œil, c'est toujours la cata. Ok, je les ai juste posés, ils sont pas collés. Je voulais voir la différence entre les deux. Celui-là. Ok, attends, on va aller là où il y a plus de lumière. Je vais me mettre debout dans ma baignoire, juste pour toi. Celui de ce côté-là, c'est celui du Camart. On voit, j'ai l'impression qu'on voit à des milliers de kilomètres à quel point il est fake. Celui-là, c'est celui de Zaful
que je disais qu'il allait être plus naturel. J'ai l'impression que je peux me chatouiller les sourcils. Regarde, je peux me chatouiller les sourcils avec les faux cils. Est-ce qu'on serait pas d'accord pour dire que c'est un peu extrême? Je fais quoi là? Voilà le look et le lit des fées du coloc. J'ai mis les faux cils à full, du coup je trouve que ça fait beaucoup, mais c'est pas grave. Thank you. And that the physics was all wrong because of... Je me suis frotté les yeux dans la voiture en retour. Regarde comment il tient presque plus. Je vais être super pénible et je vais demander à mon coloc de me les enlever. Use your hand. Just pull on it. No. No. No, what are you doing? Oh, what? Your hands, fingers. Okay. Do the other one. Thank you. On est samedi, c'est la fin de la semaine. Hier du coup c'était l'anniversaire de Sandra. C'était super chouette. On a passé la soirée autour d'un feu de camp comme d'hab. C'était super cool. Par contre avec toute la fumée que j'ai inhalée hier, j'ai un de ces mal de crâne aujourd'hui. C'est pas joyeux. Et non, c'est pas la faute à l'alcool, c'est la faute à la fumée. Voilà, on est samedi, c'est la fin de la semaine. Ce midi, je vais déjeuner avec Julie pour un peu organiser nos prochaines semaines. Je veux pas en dire trop, mais je voudrais te demander de croiser les doigts parce que si ça se trouve la semaine prochaine, ça va être bien cool pour notre avancée en Australie. Et sinon on partira à la fin du mois de mai. Mais je te demande toutes tes bonnes ondes parce que d'ici quelques heures, au moment où je filme ça, je dois avoir une réponse intéressante pour la suite de notre projet ici. Bref, j'ai pas envie d'en parler trop parce que si ça se fait pas, je vais être dégoûtée. Dans tous les cas, je t'en parlerai la semaine prochaine, que ça se fasse ou que ça se fasse pas. Donc on se retrouvera samedi prochain, peut-être, si j'ai du wifi. Peu importe où je me situerai samedi prochain. On fait ça comme ça. Ok, j'espère que tu as eu une super bonne semaine. Et je te souhaite un très bon week-end. Bye!